Siyanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndiThenjiwe. Molweni. Nanamhlanje siza nelizwi lenkuthazo kwi-end times. Kufuneka sisoloko sikhuthazana njalo. Sikhuthazana ngelizwi. UYesu kuJohn 6:63 uthi ilizwi, the words that I speak are spirit and life. Utsho njalo uJesu. So nawe xa ulithetha elaa lizwi, zixelele into yokuthi eli lizawundomeleza, lakuqinisa ukholo lwakho, awusoze ube weak kwindlela yakho yokholo. Kwii-trials, kwii-storms, kufuneka sithethe ilizwi, singathuli. Ungathuli. Nemfama zange ithule uBartimeyu, wamemeza, wamemeza uJesu wema. So nawe ungathuliki, ilizwi eli likhiphe. NoJobho zangathuli. Job was in trials, zangathuli. Wathi, "Though you slay me, yet I will trust you." Hayi, into ekufuneka siyenze kwi-end times, kufuneka sivule iBhayibhile, uyithethe, uthethe lesebhayibhileni, uyikhulume direct to your circumstance, uyithethe. Masive namhlanje ukuba ilizwi esizalithetha liphi na. LikuMika 7 verse 7, uthi, "Mna ke ndiyakuqwalasela kuYehova." Themba uYehova. Uthi, "Ndizawuqwalasela kuYehova, ndiyakulindela kuThixo wokusindiswa kwam. Uyakundiva uThixo wam." Qhayisa ngoThixo wam. Nathi masime ngaye. Uvesi 8 uthi, "Musa ukundivuyelela lutshaba lwam, kuba ndiwile nje, ndiyakubuya ndivuke. Kuba ndihleli emnyameni nje, uYehova uya kuba kukhanya kwam." Uyava ke lo mntu lo uzokomeleza kakhulu into yoba wena thetha ilizwi kwingxaki yakho, ukuthi mabangakuvuyeleli. Uthi ungandivuyeleli, ilizwi le-encouragement elithi njena thetha kwii-conditions, kwii-challenges zakho, uthi mabangakuvuyeleli ngoba you will rise again, uzawuphakama. Ewesi nemnandi yokuba usebumnyameni ngoku, uphantsi ngoku sebumnyameni, kodwa God is the light with you. Ngobo bumnyama ukubo, he is the light, ukukhanya kuloo ngxaki ukuyo. So ukhuthaza ukuba ufunde ilizwi, ulisebenzisa, ulisebenzisa, uvula umlomo. Singavundi, singalantuki nje, silifunde, silireceive, amen, amen, singathi, "Eyi, mna eli lizwi alisebenzi kum." Hayi, le nto yelizwi, mocking iinto zikaThixo. Liyasebenza xa silithetha. When you decree it, decree a thing and it shall be established. Let the redeemed of the Lord say so. Akungabikho mntu ngoku okhalazayo, zii-end times. Ungasakhalazi ngoku, uvula ilizwi, ngoba ilizwi eli linezithembiso. Ukhupha isithembiso, ukhupha isithembiso sakho esithethwa nguThixo ngawe. Womelele endleleni yakho yokholo, funa womelele, ungasajongi emva. Ixesha lojonga emva ngoku alikho, lojonga eYiputa. The Egyptians are not God futhi. These Egyptians, God is above these Egyptians. So ungajongi emva uthi njena, "Hayi, sekungcono ndibuyele emva." A-a, khuthala, funa ukhuthale ngelizwi kaThixo, uxelele ingxaki yakho eyoba unganivuyeleli tshabalala, ndizophakama kakhulu, ndisebumnyameni, ndisezingxakini, jongene lena nale, kodwa uYehova ukukhanya with me, he is the light with me. In that condition awukho wedwa. Ungavume xa besithi, "Uphi uThixo wakho?" Babesithi, "Uphi uThixo wakho?" Nantsi impendulo.